Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to my channel everybody. Oke, kita akan bahas tentang bagaimanakah cara menambahkan gambar dan suara pada editing video kita. Dan kali ini saya akan menggunakan satu aplikasi yang bernama CapCut. Kita klik, kemudian kita klik proyek baru. Kita klik video yang sudah kita pilih, tambahkan. Ini dia penampilannya. Supaya maksimal, kita tambahkan volumenya, dimaksimalkan dulu. Diklik videonya, volume, oke, maksimal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semuanya? Welcome to my channel. Oke, kita geser terus sampai dengan ada adegan tangannya menunjuk sesuatu begitu. Nah, ini dia. Kita coba reka. Nah, yang penting harus ada aplikasi namanya Open Camera. Nah, ketika mau membicarakan Open Camera, kita akan coba tambahkan gambar tentang Open Camera. Kita klik stiker di bawah. Kita klik plus tanda gambar. Nah, ini saya sudah punya gambar Open Camera. Ini dia. Nah, begini kan? Kita tambahkan gambar Open Camera, kita atur sedemikian rupa. Nah, saat ini Open Camera sudah muncul. Kita bisa geser kanan kiri sampai dirasa perlu ketika berbicara Open Camera. Aplikasi namanya Open Camera. Ya, tepat ya. Nah, kalau sudah, ketika gambar ini muncul, nah ini saya akan coba tambahkan namanya efek audio, hanya ada audio. Saya ulang lagi, audio diklik, kemudian ada efek. Macam-macam di sini, ada perform, ada lock, ada flag, ada magic, transition. Kita tinggal pilih aja sebetulnya. Saya pilih magic. Kira-kira suaranya bagaimana ya? Nah, ini dia jadi pilihan kita. Kita cukup plus di sini. Nah, kita geser begitu. Nah, kita bisa geser-geser. Kira-kira tampilan Open Camera gambarnya itu pas tidak dengan suaranya? Kita coba. Open Camera. Nah, Open Camera itu gitu ya. Diulang lagi. Open Camera. Nah, Open Camera itulah nanti yang akan kita gunakan. Oke. Satu tadi Open Camera. Sepertinya video ini masih juga mengungkap satu alat lagi. Satu atau dua alat ya. Kita dengarkan. Nah, kita masih mencari adegan yang menunjuk tangan tentang sebuah alat. Nah, ini kan? Oke. Ataupun dengan modelnya seperti ini. Ya, kira-kira apa yang dimaksudkan sebetulnya? Kita reka dulu. Menggunakan headset juga bisa. Ataupun dengan modelnya seperti ini. Nah, ketika dia sudah tangannya menunjuk seperti itu, nah, kita tambahkan lagi gambar yang dimaksudkan. Kita klik stiker, tambahkan stiker, kemudian ada tambahkan gambar. Saya punya gambar headset. Nah, oke, kita tinggal centang dan kita atur diletakkan sebelah mana. Sebelah sini juga boleh ya. Bisa juga ya. Nah, oke. Kita geser biar tidak mempengaruhi kepala yang menyampaikan. Nah, di sini juga sama, kita tambahkan efek audio. Audio kita klik, ada efek. Kita tambahkan yang tadi. Nah, ini ditambahkan begitu. Sehingga munculnya sama dengan gambar. Nah, bisa juga. Oke, jika ini kita geser, maka dia akan munculnya di sini suaranya. Kita coba. Meskipun gambarnya sudah muncul terlebih dahulu, tapi suara tidak akan muncul karena suaranya berada di akhir gambar. Bisa juga. Nah, ini dia yang saya maksudkan. Jadi suaranya agar muncul dengan gambar, kita jadikan satu di sini. Oke, kita coba. Bisa juga. Ya, itu dia. Kita lihat reka ini namanya Open Camera.
Nah, open camera Oke. Adakah yang disebutkan alat satu lagi? tersedia di masing-masing ponsel kamera. Seyogianya kita ada tripod yang ada di depan kita. Nah, dia bicara tentang tripod, berarti kita tambahkan satu gambar lagi tentang tripod, ya kan? Nah, kita tambahkan gambar, stiker lagi, kita klik, kita cari tripod. Saya sudah punya gambar tripod di sini. Oke. Kemudian, nah, gini ya. Nah, kita tambahkan lagi suaranya biar celing. Oke, bukan ini yang dimaksud. Efek tadi kita tambahkan di sini. Kita lihat Kita sehingga kamera kita itu dia. Nah, itu dia teman-teman sekalian tentang bagaimana caranya kita menambahkan efek gambar dan suara pada video kita. Selamat mencoba.